Aytma tismatin, wigad aɣ-d-yettwalin, ssalamu ɛlikum wa raḥmatullah, azul fell-awen, merḥba s-yes-wen ɣer taẓalt lmeɣribya tis snat i iheddren s tmaziɣt. Ahil n wass-agi nexdem-it, am i teẓram, ɣef yennayer. Yennayer d amerbuḥ, nettmenni lxir d lehna i yakk wigad, yeɛni, ara isellen, wigad i yellan ikid-neɣ, Leqbayel ma llan di tmurt, di berra, anda ma llan. Ass-agi nwali kra n leɛwayed, amek i xeddmen yennayer-agi, am i teẓram aql-aneɣ di 2967. Ad nwali anda nniḍen, timnaḍin nniḍen, amek i xeddmen yennayer, akked wigad i d-neɛreḍ ass-agi, ad aɣ-d-fken, yeɛni, kra tmuɣli-nsen, amek i xeddmen yennayer. U ad tili kid-neɣ weltma-tneɣ Naṣira. Azul a Naṣira. Azul a Naṣer, aseggas ameggaz a Naṣer. Ad iniɣ azul yakk i wid iḥemmlen, wid itabaɛen taẓrat n Lmaɣaribiya. Ad iniɣ Imaziɣen anda ma llan merra, aseggas ameggaz. U ad iniɣ lɛeslama diɣen tikit yakk inebgawen n lḥerma i d-yusan yid-neɣ, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Naṣira. Ad wen-d-iniɣ ad nruḥ ar inebgiwen i d-yusan ikid-neɣ ass-agi s lferḥ ameqqran. Ad bduɣ, yeɛni, gma-tneɣ Si Yusef Ḥabib. Azul, ɛeslama-inek a Si Yusef. Azul fell-awen akk-lli, azul fell-ak, azul fell-am. Aseggas ameggaz akk-lli wigad aɣ-d-ittḥessen, tazmert, talwit, asirem, akk-lli wigad iɛicen ass-agi. Ncallah, aseggas ameggaz, Si Yusef a gma, ad nuɣal umbeɛd ɣef uqdac-inek, d acu txeddmeḍ. Anebgi wis sin s lferḥ ameqqran, Muḥemmed Debbuz, i yellan ikid-neɣ, ula d netta ara ɣ-d-yini, yeɛni tamnaḍt n Ɣerdaya, amek i txeddem i yennayer, ad ɣ-d-yefk kra tmuɣli-ines. Si Muḥemmed, salam ɛlikum, aseggas ameggaz, azul fell-ak. Azul, aseggas ameggaz à tous les, gaaɛ Imaziɣen ay yulun s wudem n tmurt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Muḥemmed. Ad nuɣal ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa déjà mi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ. U s lferḥ ameqqran i yellan ikid-neɣ gma-tneɣ Jugurta. Mačči d tamenzut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Jugurta. Jugurta d amedyaz. C'est un poète, balak ad ɣ-d-yini un poème ɣef yennayer, ɣef wass-agi, yeɛni, amek ara t-yettwali netta. Ttmenniɣ-ak aseggas ameggaz a Jugurta, u ɛeslama-inek. Azul fell-ak, azul a Naṣer, azul f inebgawen, azul f wigad aɣ-d-ittwalin si yal amkan, ssarameɣ-awen i kenwi daɣenni aseggas ameggaz. S waṭas n lehna, talwit, tayri, aṭas n wayen yelhan i Imaziɣen anda ma llan di ddunit i merra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Jugurta. Naṣira, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m, ma ulac uɣilif. Naṣira, Allah ibarek, attan s teksiwt n Leqbayel. Naṣer, Naṣira. Voilà. Bɣiɣ kan ad ɣ-d-tiniḍ a Naṣira, ma ulac uɣilif, yeɛni, d acu xeddmen di temnaḍt n Leqbayel tilawin, yeɛni, amek tettili, amek yettili wass n wass-agi? Seg wass-agi, yeɛni, kul yiwen yennayer, 12 di janvier neɣ 12 yennayer, mkul yiwen amek i t-yettfiti yal tamnaḍt i tmurt n Lezzayer neɣ i tmurt n Leqbayel, yal taddart tesɛa leɛwayed-ines, amek i ttfitiyen. Llan wid ixeddmen timcerḍin, dɣa ad nuɣal ar wannect-agi ad nehder fell-as, imi d lḥaǧa yelhan nezzeh. Timecreḍt, lɣaci ad zlun azgen, ad zlun akraren, u ad ferqen aksum-nni ɣef imeɣban. D ayen yelhan nezzeh, d lɛada yelhan nezzeh. Ncallah ad teqqim akkagi. Imdanen ssewwayen, tilawin ssewwayent seksu, xeddment seksu. Llan wagad diɣen tikit i yettprofitin l'occasion-agi, ssextanen i yigerdan-nsen. Aṭas, aṭas n leɛwayed, mačči d yiwet, mačči d snat, leɛwayed yelhan. Ncallah ad qqiment a Naṣer, ncallah yal aseggas ad t-id-nesmektay, i wakken ur ttruḥunt ara. Là, c'est pas sérieux, mon frère. هذه هي المغاربية. الناس عايش ياكل، انتم ديروا لنا الحطة هذه. A weldi, ɛla kulli ḥal, c'est une surprise. أرجو، أرجو. Slama-nwen. امشي كدورة. Les émissions. ما كانش يستنى فيها، c'est pas préparé. Tagi c'est une surprise. Wallah, ma neẓra belli ad kecmen, gma-tneɣ Ǧamal Ddin akked Mikmik. زعما شحال يسوى الدراسة واقي؟ بنان، ماركة سي جمال، ماركة. بنان، 200 000. Apuli, 300000 i yiwen. Il y a au moins pour combien au bled, combien au bled ? On a pour 5 millions, là. Vous avez les factures ? Les factures. Hein ? Un syndicat sponsor, hein. C'est pour intervenir, c'est justement l'introduction, ouais, ça fait partie de Yennayer, parce que dans la région de Tlemcen, ils font le carnaval, y compris en Kabylie. Donc, la surprise-agi, elle fait partie des traditions Yennayer. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli, yeɛni, c'est une surprise, surprise. Gma-tneɣ Ǧamal Ddin. On prend le poulet, on leur laisse le reste. Ulac, ulac. Xedmen l'émission. Xedmen l'émission. Aya ṣaḥ, on va vous faire, نخليو لكم une possibilité. غني لنا ناصر حاجة ونروح. Tura, ma bɣa mačči tmessi weḥd-s, tmessi weḥd-s. Ayen ara meggaz. غني لنا غنية ناصر قبل نروحوا. الله يهلك سي جمال. لا، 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 ما تغنيناش ما نروحوش. هاكي قار، هاكي سي جمال. أنا صح. Il faut jouer le jeu. Tagi d Yennayer. La tradition, les surprises. بصح. Atfas n zzaf, ssabɛa, jigurṭa. Atan yewwi-aneɣ ayaziḍ-nni. Safi ccher i t-, safi ccher i t-nkumandi. Tura ma bɣa, ḥewset-d fell-as, ya axi, dak. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ṣaḥa Si Ǧamal. Merci, merci beaucoup. Ṣaḥit a Mikmik, ṣaḥit Ǧamal Ddin, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagi d aytmaten, c'est une surprise. Wallah, ma llan ttraǧu ad kecmen. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-nuɣal amek i d-tenna weltma-tneɣ Naṣira, kra n leɛwayed, amek, yeɛni xeddmen di Yennayer deg wass-agi. Ad d-uɣaleɣ Si Yusef ar ɣur-k. Si Yusef, yeɛni, Allah ibarek, l'expérience twalaḍ, yeɛni tqeddceḍ deg unnar, ayen yeɛnan tamaziɣt, ayen yeɛnan, yeɛni izerfan imaziɣen, ayen yeɛnan Yennayer. Ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, amek ad tettwaliḍ Yennayer, amek i t-xeddmen dagi di Fransa? Effectivement, ṣṣeḥ, je suis toujours militant, bien que si zik i qeddceɣ f tmazirt. Nekkni dagi di Fransa, quand on a créé l'Académie berbère, lḥaǧa tamezwarut akk-lli, bac akken ad nuɣal ar leɛwam imaziren. Tamezwarut, deg ugraw imaziren, mi bdan aqedcen, bɣan ad d-rren idles. Bɣan ad d-rren Yennayer, akk leɛwayed imaziren. En 74, deg ugraw imaziren, l'Académie berbère de Paris, yella yiwen n urgaz d acawi, neqqar-as Ɛmer Neggadi. C'était le seul, à l'époque, en dehors n Leqbayel, i yellan parmi nous di l'Académie berbère. Ɛmer Acawi, qqaren-as Ɛmer Neggadi, il a travaillé beaucoup, et c'était un chercheur, il a travaillé beaucoup comment restaurer le calendrier berbère. C'était très important. Iqdec de 74 armi de 76 di l'Académie berbère. En 76, yekfa ses recherches du calendrier berbère. Mi d-yeffeɣ ass amezwaru yakk, c'est en 80. En 80, on a commencé dagi, dans la région parisienne, à le distribuer dans des cafés, dans des restaurants, dans des trucs. Ɛmer Neggadi-agi, akked l'Académie berbère, xaṭer mačči weḥd-s, yella Bisaoud Mohamed Arab, le président de l'Académie berbère, agraw imaziren. Yella wayeḍ, umi qqaren aṭas ur d-nehder ara fell-as, Ḥennuz, Mohamed Saïd Ḥennuz. D'ailleurs, l'adresse-nneɣ de l'Académie berbère, 5 rue d'Uzès, c'était son local. Dinna yakk i nella nqeddec, on militait. Ce qui est important, quand il y a eu plusieurs débats, des réunions au sein de l'Académie berbère, Ḥennuz, Akked, illa daɣen, illa yiwen, ttuɣ nniɣ isem-is, d ameṛṛuki, qui était très connu, Meḥǧub Aḥerdan. Il vit toujours, tura il est très âgé. Netta yefka-d tikti, Aḥerdan-agi, comment restaurer tifinaɣ. Mohamed Saïd Ḥennuz, lui, il voulait privilégier le lexique et l'unification de la langue, les parlers berbères n Tmazra akulli. Et inegga-d-agi, il est versé dans la recherche vraiment historique. Ce qui est important de noter ass-agi, ma d-nini, le calendrier s teqbaylit qqaren-as ass n wass, i umi qqaren le calendrier s tmazirt. Ass n wass. Ass n wass. Akka. Ass n wass, c'est le calendrier, qqaren s tmazirt. S tmazirt, ass n wass. S tmazirt. Netta, il a été très, très, très loin, puisqu'il a été chercher un fait historique très, très important dans l'histoire imaziɣen. Iruḥ ar 950. 950 d acu-t? 950 avant Jésus-Christ, avant talalit n Sidna Ɛisa, c'est que d Imaziɣen, pour la première fois di ddunit, contrairement à ce que les historiens des occupants de l'Afrique du Nord ont laissé entendre, d Imaziɣen d nitni d imezwura i iruḥen si la Libye s lɛesker-nsen pour occuper l'Égypte au delta. Yella yiwen d agellid umi qqaren Cicnaq premier. D wagi umi qqaren Cicnaq i d-yusan. Cicnaq premier i iruḥen, c'est d Amazigh de la Libye, iruḥ, il a été intronisé comme roi d'Égypte, d agellid d'Égypte, en 950, en 950, il a pris ce qu'on appelle la 22e dynastie pharaonique. Tawacult tis 22 iḥekmen tamurt n Maṣer. Ḥekmen Maṣer, tawacult-is 235, ayen sin leqrun d uzgen. D uzgen. Non seulement ḥekmen l'Égypte, ruḥen wwḍen armi d la Palestine, à Jérusalem, même, ayen ils se sont emparés même du trésor de Salomon. Et le fait historique a été révélé même dans la Bible. Sur la famille de Cicnaq en Égypte, ce qu'on appelle la 23e, même wwḍen armi d la 23e dynastie pharaonique. Wagi d amezruy. D amezruy, yeɛni ayen yeɛnan l'historique de imi Ɛmer Neggadi akked imeɣnasen de l'Académie berbère ṭṭfen, axaṭer wagi c'est un fait historique important, on a fixé le calendrier berbère, en même temps le calendrier des rites, winat amazigh, dont Yennayer d'aujourd'hui, et l'Académie berbère a choisi, xaṭer yella mxallaf n yimdanen, llan wid d-iqqaren c'est le 13, llan wid d-iqqaren c'est le 12, et l'Académie berbère, elle a tranché pour le 12. Elle a tranché pour le 12. Pour le 12. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa f asmi-s, f la leçon-agi historique, Si Yusef. Ad nuɣal ɣef gma-tneɣ Muḥemmed, ẓriɣ belli ad s-nefk balak awal, ad ɣ-d-ifk kra n leɛwayed di lǧiha n Ɣerdaya, amek i xeddmen Yennayer. Si Muḥemmed, yeɛni, amek, d acu leɛwayed-nwen? Est-ce que leɛwayed xulfen ɣef acu xeddmen Leqbayel, par exemple, di tamnaḍt n Leqbayel, neɣ, yeɛni, Imaziɣen di lǧiha nniḍen? Tanemmirt. Bon, d'abord, siniɣ tanemmirt i la chaîne Magharibiya pour l'invitation. Et si vous permettez, j'ouvre une petite parenthèse. Je vais souhaiter aseggas ameggaz. Bon, je l'ai souhaité tout à l'heure à tous les Amazighs du monde. Là, je voudrais avoir une pensée. Je demande à tout le monde d'avoir une pensée à tous les détenus d'opinion qui sont dans les prisons dans tout le Tamazgha. Il y a des Rifains, des Kabyles et des Mozabites, mais en particulier au docteur Kamaldine Fekhar, qui est dans sa cinquième grève de la faim. Aujourd'hui, c'est le 10e jour. Donc, c'est son deuxième Yennayer qu'il passe en prison. En prison. Voilà, je vais être vraiment bref. Son avocat aujourd'hui lui a rendu visite en prison. Il est très inquiet de son état de santé et il dit même, il a peur qu'il va avoir le même sort que Mohamed Tamelt, qui est mort en prison dernièrement. Et je profite pour lancer un appel aux autorités algériennes de libérer immédiatement les détenus mzabes. Voilà. Et merci, je ferme là la parenthèse. Donc je reviens, ad d-wleɣ Yennayer, ɣer-neɣ cina Temẓab. Neqqar-as Yennar. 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 On le fête ass-nni 6 janvier. Donc, il y a une différence. Déjà, le 6 janvier. Le 6 janvier. Donc, c'est pas le 12. Oui, chez nous, c'est le 6 janvier. Bon, les fêtes, c'est une fête traditionnelle. On prépare un plat, et un plat traditionnel, par exemple. Ça se passe en famille, bien sûr. En famille, voilà, en famille, avec, bon, on essaye d'être même à lejwarin et tout, donc il y a, lǧiran, voilà. Par exemple, tizjen, il prépare un plat, qqaren-as aḥlabit, nsemmi-as necnin beryan as-chef. D acu-t aḥlabit? Aḥlabit, c'est un plat préparé s ssmid, bon, s yimendi, ad s-kemmlen tout ce qui est légumes secs. Ad xelḍen, bon, d'abord beddan, bon, ssawaleɣ s wayen yettarran at izjen, jar Bessidi Uɣleb, jar iɣerman gaɛ s maci llan, jar Bessidi Uɣleb, c'est les mêmes traditions. Donc, ad bdan zzar ad ǧǧen, bon, cnini deg tẓiwa n tunin, neɣ deg tendunt, ad ǧǧen dis gaɛ ayen des légumes secs. Llubya, lɛdes, imendi, lḥummeṣ et tout, ad ǧrun. Mbeɛd, ils font un tour, est-ce qu'il y a poulet? Est-ce que les voisins. Yella ayaziḍ neɣ? Ah, lac dis ayaziḍ. Alors, atan yewwi ayaziḍ, mik yewwi. Bien, voilà. Alors, ǧǧen un tour, lejwarin, kul taddart, taddart ɣer-neɣ cin, dayen d axxam. Taddart, c'est pas le, taddart, c'est le, ɣer-wen, c'est le village, ɣer Leqbayel, hein. Bon, cin, c'est axxam. Donc, kul taddart, ad as-nucen, bon, as-nucen, yeɛni, ncanini lkas n awen lxelliṭ, awen isem s les légumes. Voilà. En même temps, on garde, yeɛni, lkas pour le mélanger mbeɛd mɛawen, actaf ɣad préparer aḥlabit maca s tama tizjen. Et donc, ça crée des liens, jar les voisins et tout ça. Dawn aḥlabit di seg ncra, ur s-tiǧin la felfla wala ẓalim, zeɛma felfla ḥarra, qal bac akk ur tɛidi aseggas yeḥma yuɣleb. Bon, ẓalim, aẓalim, d acu-t aẓalim? Ẓalim, c'est lefṣel. Lefṣel. Lefṣel, voilà, ẓalim. Qqaren-as ẓalim. Qqaren-as ẓalim. Ẓalim, bla, ẓalim. Allah ibarik. Donc, tuni ad tizjen. Iɣerman iḍiḍnin, ana temlicet neɣ taɣerdayt, taǧǧan rfis. Rfis, normalement, tessnbet d rfis. Rfis s tezdal, donc, voilà, c'est un plat, yeɛni, c'est l'occasion pour rassembler la grande famille, gaɛ, yeɛni, c'est pas xaṭi ɣir la famille. C'est un symbole pour tisser les liens. Voilà, pour tisser les liens. Ad nejmeɛ la famille, xas yella lxilaf gar-asen, d lḥaǧa, d leɛwayed. C'est le même plat, yellan taǧǧant Nfusa. Nfusa en Libye, Imaziɣen n Libya, Nfusa. Ana Berriyan, Bergan, smani, cin, aɣermi kun cin, s Berriyan. Kif kif rfis neɣ cexcuxa. Normalement, donc, c'est des plats, yeɛni, traditionnels, ttwassnen. Donc voilà, ça se prépare en famille. Yella wacu yemxalafen? Ur ssineɣ cexcuxa n Beskra, nec ad iniɣ cexcuxa n At Mẓab. Imaruẓen cexcuxa yiwen At Mẓab. Drus iman cexcuxa. Je pense belli jar Bessidi Uɣleb gaɛ cexcuxa, rus n Tbessi, kif kif, voilà. Donc voilà, dani Berriyan, et c'est l'occasion, isem-s, Igraren, neɣ Legrara, neɣ At Bunur, neɣ jar Bessidi Uɣleb, c'est les mêmes plats. Ddura dima jar As-Ccaf, rfis, cexcuxa. Wigini, c'est des quartiers, neɣ d... Non, c'est des villes. C'est des villes. Il y a sept villes. Voilà. Il y a sept villes, neqqar-as iɣerman, san iɣerman. San iɣerman. Sept villes. Voilà. En même temps, donc après le repas-nni, c'est une soirée, yeɛni en famille, mani yuɣ lbwasi taǧa allawen. Allawen, sans maci ɣad, yeɛni maci ɣad nsefham ɣer allawen, en général, dis la famille, tussart, ilan ɣer-s, c'est-à-dire ɣer-s le verbe-nni, yeɛni facile et tout, yeɛni tebda, c'est-à-dire devine, asucen des objets, chaque objet. Timseɛraq. Timseɛraq, as-qqaren, voilà. Umbeɛd tɛedda, yeɛni tfayal, i flan, qal, inchallah, wuni, ad iɛad kada, neɣ kada, neɣ, voilà, allawen. Donc voilà, c'est un climat de fête. Voilà, yeɛni, en résumé, sinon je suis pas spécialiste comme Youssef, yeɛni, pour donner d'autres détails. Voilà. Non, nekkni, ɛla kulli ḥal, a Si Muḥemmed, surtout bac ad nwali amek i d-tweṣfeḍ akkagi leɛwayed n Yennayer di lǧiha n, yeɛni n Ɣerdaya, n Mẓab. Et vraiment, wagi d tturat n Lezzayer, yeɛni une richesse dans la diversité qui est extraordinaire, yeɛni d lḥaǧa i yelhan. Aseggas-a, juste pour terminer, aseggas-a, يسمى هون la célébration ديما تعدى يعني au niveau برك، au niveau de la famille, mais aseggas-a il y a يعني une célébration يعني au niveau de taddart. Au niveau n taddart, ça dépend, كل غرم يعني une célébration, c'est-à-dire حد centre culturel، حد يعني au niveau du lycée، حد كل حد منش. C'est-à-dire تفغ le cadre ني restreint، إلا برك يعني. Et au niveau calendrier, Si Mohamed, est-ce que c'est le même calendrier, يعني aql-aneɣ di 2967, même ar ɣur-wen, يعني ɣer temnaḍt n Lemẓab, neɣ le calendrier il est différent, madame ad d-teqqareḍ nekkni Yennayer ɣur-neɣ c'est le 6 janvier. C'est le 6 janvier, voilà, déjà, aussi, les chercheurs tournent vers le 13 et le 12, donc, frant مع le 12. Et moi, on vient d'apporter une nouvelle donnée. Même i temnaḍt n Lmerruk, llan wid i t-ixeddmen le 9 janvier. Le 9, voilà, donc il faut revoir, بالك, enfin, c'est une façon de parler, c'est-à-dire, il faut revoir, بالك c'est le 6, هامي At Mẓab, c'est le 6, هامي Lmerruk, Rif, بالك, je sais pas, c'est le 9. Je suis pas spécialiste, mais certains ils disent il s'étale sur 3 jours, hein. ماشي كان يبدو le 9, يبدو le 9, mais ce qui est important, je pense, c'est autour du 12 et 13. خاطر imensi Yennayer, c'est le 12. On est à la veille du 13. Exactement. Alors, l'explication. Très bien. L'explication, c'est إلا واسي يقار باللي دوفوغ نصمد تجرس تسمى c'est la fin. دو تفن معناه يعني ffɣen wussan isemmaḍen, yelhin ara i tfellaḥt, iwakken ad kecmen wussan ḥlawen yelhan i tfellaḥt. Cni ɣer nɣebryan, ila wasi tefser tamuri. Ɣur-neɣ ila wanect-agi. La di sent deux autres fêtes i yetwaǧa rbiɛ, i yetwaǧa ṣṣif. يعني à l'occasion, mi d-yutef rbiɛ, neɣ mi d-yutef ṣṣif, ce sont d'autres plats. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Muḥemmed, ẓriɣ belli balak ur tesɛiḍ ara aṭas n lweqt ass-agi, walakin nefreḥ aṭas mi d-tkecmeḍ akid-nneɣ, tefkiḍ-d kra, yeɛni l'expérience n lǧiha n Mẓab, amek i ttfitin Yennayer. Ad ruḥeɣ ar gma-tneɣ Jugurta. Jugurta d amedyaz, balak yewwi-d, yeɛni un poème ɣef Yennayer. Ur neẓri ma c'est une surprise. Yemcubaḥ. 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 Ma ɛeslama-inek, Jugurta, tikkelt nniḍen, aseggas ameggaz. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ, tefkiḍ-aneɣ lweqt-ik. U ad k-d-fkeɣ, yeɛni, awal. D acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ ɣef Yennayer? Awal, généralement, di lǧiha-nneɣ, At Ɛebd Lmumen, Iwaḍiyen, la région et tout, pratiquement, yemxalaf ara aṭas ɣef wiyaḍ amek nettfiti Yennayer. Voilà, seulement, amek ad nxeddem le plat i nxeddem, le plat, c'est que ẓriɣ ara ahat kif kif anda nniḍen, d seksu, d acu, seksu-agi yettemxalaf ɣef wiyaḍ nniḍen. Bon, s uyaziḍ akkagi, bien sûr, avec les poulets, mais acu s-xeddmen, xeddmen-as llubyan-nni, qqaren-as llubyan melɛayun. Voilà, exactement. Tinna i s-xeddmen deg useqqi. Illa wanda xeddmen sebɛa isufar. Ah, bon, sebɛa isufar. Ilaq sebɛa isufar, normalement sebɛa isufar. Qqaren-as iftulen. C'est des légumes secs. Les légumes secs, llan wid i imensi Yennayer, nekkni lǧiha-nneɣ, lǧiha n Micli. Sebɛa isufar, gar les légumes secs akked les légumes frais. Yeɛni ad sxelṭen llubyan, lḥemmeẓ, aṭas. Seksu, ayaziḍ, ayaziḍ c'est sacré, mačči d aksum nniḍen, ayaziḍ. Neɣ llan wigad ixeddmen aqeddi. Aksum aqquran. Qqaren aksum aqquran, aksum n lɛid? Acedluḥ. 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 Voilà. Ayen nniḍen kan bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, c'est que apparemment Yennayer, awal-agi n Yennayer, c'est un mot composé, sin wawalen i yellan deg-s. Ila yan, c'est un, yiwen, ila ayer, c'est aggur, alors le premier mois de l'année. Voilà, voilà, amezwaru useggas. Aggur amenzu useggas. Voilà. Bon, di lebɣi-nwen, imi l'occasion-agi. Xedmeḍ-aneɣ une petite surprise. Wagi ccɣel d asefru, ila, c'est un grand montage poétique, kkseɣ-as-d ciṭṭaḥ akkagi, yettmeslay-d akk ciṭṭaḥ ɣef leɛwayed et tout, temẓi-nneɣ, bon, temẓi-nneɣ nekkni, bon, finalement, ahat ur temxallaf ara aṭas, aṭas, mais voilà. Donc, di lxaṭer-nwen, wagi, le montage, yella akk isem-is Inagan. Inagan-agi, voilà, on va les découvrir tura dagi. Alors, di tesga n wexxam-nneɣ, ssqef ifla, leḥyuḍ ɣusan. Ɣer ɣur-s, makken sfeqdeɣ, ufiɣ din taffa n yeɣsan. Neǧreɣ-tent d tijewwaqin, tin deg-s uḍɣa d-temmeslay. Jemɛeɣ-tent di tewriqin, yal ta d taqsiṭ d-tesmektay. Iɣes amenzu. Sliɣ-as yefka-d ṣṣut yecban di ṣṣbeḥ n tefsut, d abeḥri yezuznen di dduḥ, asmi akken lliɣ d amecṭuḥ. Yuɣal wallaɣ ɣer ɣur-sen wussan ideg i netturar. S aɣebbar d wafrasen nettḥiri ṣṣbeḥ ad d-nekker. Nekk tizya-w i d-nettnejmaɛ imawlan qbel ad d-akin. Nettruḥu d tirebbuyaɛ nettqeccim-d tibḥirin. Ɣer tfekka i d aɣ-kkaten, asemmiḍ, laẓ d ɛeggu. Ɣas qesḥit ntettu-ten, mi ara nḍil neṭṭef amergu. Tameddit timucuha s yiles n jida ḥlawan. Cfiɣ amek i ɣ-tessedha, tessegnaɣ uqbel lawan. Tin akken n lunja n teryel, tafunast igujilen, ayen ḥemmleɣ ad d-tessiwel aɛeqqa yessawalen. Di lkanun seddaw yinyen, ger isufa tceṭṭeḥ tmes. Uqbel ad texsi dayen ad aɣ-taf nekni neṭṭes. Daɣen ad nezwir s azniq tafat, nettidir lebla lehmum. Ur neẓri temẓi tettfat, nenwa akken ad aɣ-tdum. Temẓi mazal lexyal-is, gar wallen yugad yeffeɣ. Ar ass-a mazal yekkis si tesga n wexxam-nneɣ. Di tesga n wexxam-nneɣ, ssqef ifla, leḥyuḍ ɣusan. Tanemmirt-nwen. Bravo, bravo. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ǧugerṭa. Ad k-id-cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef isefru-agi txedmeḍ. Yeɛni, nebɣa ad ɣ-d-tefkeḍ amek i tketbeḍ isefra, amek yeɛni. Tagi, lukan ad awen-iniɣ amek ketbeɣ isefra. Teẓriḍ asmi xedmeɣ asefru amezwaru-inu, xedmeɣ-t asmi sɛiɣ 13 iseggasen di leɛmer-iw, 13 ans, à l'âge de 13 ans. Mais amek i t-id-wwiɣ, c'est que cfiɣ yemma, dɣa ad ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Tella akka nettat, c'est une poétesse. Ad s-nessawaḍ sslam sya. Ad s-nessawaḍ sslam, s-nniɣ aseggas ameggaz nettat di tmurt. Donc, voilà, après, c'est d'abord ça. Après, avec le temps, isem-is mi nxeddem, ad twaliḍ une scène, quelque chose, une situation, ad k-tḥaz balak et tout, ad twaliḍ, après, c'est une inspiration. Donc, voilà, nxeddem, après, ad txedmeḍ un texte, des fois, on les corrige, xaṭer des fois, ma akka i d-as-nehḍur akken ccɣel, ad tprofitiḍ ad taruḍ akken, mbeɛd yella wanda yettxaṣṣa neɣ d acu, et tout, avec le temps tuɣal ɣer ɣur-s, tkuriji, nettbeddil ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Mbeɛd yettali usefru, yettɣima akken d asefru. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Jugurṭa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef usefru-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. S lferḥ ameqqran i d-yekcem yid-neɣ Mass Ɛebdelwahab. Ɛeslama-inek, azul, ferḥeɣ aṭas mi d-tusiḍ. Ad k-d-iniɣ aseggas ameggaz. Azul fell-awen, azul akk i wid aɣ-d-yettwalan si yal tamnaḍt, azul i yinebgiwen yellan dayini. Aseggas ameggaz akk i Imaziɣen anda ma llan, d aseɛdi d amerbuḥ, d win ad d-ikecmen, ncallah, ar ɣur-neɣ akk s wayen yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛebdelwahab. Ẓriɣ belli tewwiḍ-d abendayer-ik yid-k. Donc, ncallah ad d-nsel kra, balak, yeɛni, acennay akkagi, ayen yeɛnan balak Yennayer. Amek yettili Yennayer ar ɣur-wen, Ɛebdelwahab? Dayen neɣ dihin? Yeɛni, anda tebɣiḍ, anda tebɣiḍ. Anda, yeɛni, di tmurt, di la famille. Dagi iban. Di la famille. Xaṭi, même dayini, ttɛaraḍeɣ ɣef Yesɛa azal-ines. Yesɛa azal-is, ttɛaraḍeɣ de garder le maximum possible d ayen yelhan. Leɛwayed-nneɣ, je fais akken akken avec la famille, ayen, bien sûr, seksu d yuẓaḍ obligé, ayaẓiḍ ilaq ad yadden, ad yadden. Atan yuker-it mik mik. Mais sinon, ma yella di tmurt, akka am yal tamnaḍt deg tmurt n Tmazɣa, bon, ɣer ɣur-neɣ d Leqbayel, ɣer Leqbayel, c'est vrai, même daɣen deg taddart-nneɣ deg lǧiha tayeḍ, yemxalaf. Yemxalaf am nekni, enfin, ma yella d zik-nni, akken i ttɛawaden imawlan-iw, parce que ur nleḥq ara f lweqt-nni, ma d-ikcem yennayer, sebɣen axxam, ttɛawaden-as ssbeɣ i uxxam, ssizdigen lkanun, xeddmen iniyen jdiden. Ad xedmen, ttkumaṣayen s yiniyen, tlatin iniyen lkanun, ad xedmen ijdiden. Xeddmen-d leḥwal, ttaɣen-d leḥwal d ijdiden. Skarayen imensi, seksu i yuẓaḍ, win yesɛan aɣrib, ɣas ulac-it, taɣemǧayt-is tella. Par exemple, ɣer ɣur-neɣ tella tayi, ma yella win d aɣrib ur iḥḍir ara, taɣemǧayt-nni ad tt-id-sersen am akken yella. C'est extraordinaire. D ayen, c'est symbolique. Illa ɣas iɣab s wudem-is, netta illa gar-aneɣ. Tiwelliyin daɣen ad d-ruḥent s imawlan baba-tsent. C'est une occasion, d tagnit, voilà, d arzaf, parce que zik-nni mačči am tura, timetti s tehwa, tikkelt deg useggas. Ad resfent s imawlan-nsent, d tagnit anda ara d-temlil akk tfamilt, aytmaten, tisetmatin, ɣer imawlan. Tura yeqqim-aɣ-d ciṭ-nni kan, imensi nxeddem-it, quand même, yeqqim-d, teqqim-d daɣen timlilit-nni. Mazal timlilit-nni. Ad yeqqim, ad yeqqim, ad yeqqim, llan igad après azekka-nni teffɣen, wid zik-nni teffɣen ɣer, ssufuɣen tayuga yezgaren, ssufuɣen-tt daɣen avec tout un rite, un rituel. Tura teffɣen anda nniḍen, teffɣen ɣer zzyarat, teffɣen ɣer lfamilyat, c'est devenu une occasion am leɛyud nniḍen. Anɛam. A Wahab, nekni balak atan nxaq bac ad k-d-nsel, ad k-d-nsel, yeɛni. Ur ẓriɣ ara i d-isel. Ẓriɣ, ẓriɣ belli ay d-tiniḍ. Nekkini j'ai l'occasion de l'écouter. Wwiɣ-t-id, il donne des frissons. Yusa-d ar ɣur-neɣ ar deg di lɛid, nḥelli tura bac ad d-yuɣal di yennayer, atan yeɛṭi ṣṣeḥḥa yeqbel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla lemzeyya, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ, à toute occasion. Est-ce que tella lḥaǧa akkagi ɣef yennayer, a Wahab, neɣ? Yallah, c'est une improvisation kan. Yallah, allez. Parce que sɛiɣ un chant. L'émission-agi yakk d l'improvisation. Ad t-id-neqleb ar yennayer. Ad twali, mik yusa-d yewwi-aneɣ asmi-s Ǧamal Ddin. Yeǧǧa-yaɣ bla yaziḍ. Bla yaziḍ. Ad ɛerḍeɣ kan, parce que c'est pas évident. Iḍher-d wayyur, adrar s idaflawan, tayuga teffeɣ, yiweḍ-d ḥertadem. D tameɣra umaziɣ d yennayer i ilulan. D tameɣra umaziɣ d yennayer i ilulan. يعطيك الصحة سهل. يعطيك الصحة وهاب. يعطيك الصحة وهاب. Tebɣa ad tɣenni ula d nettat. Tkemmel ḍar kid. Kemmel kan kid tura. يعطيك الصحة وهاب a gma. Vraiment, bravo, يعطيك الصحة في, يعني في lfen-agi-inek. Ad k-id-cekkreɣ aṭas, aṭas. D lfen n teqbaylit. Tufiḍ d acu d wiyaḍ. Wiyaḍ d taɣect-iw. Mɛa déjà teṭṭfeḍ deg-s, teṭṭfeḍ, yeɛni, deg lfen-agi d ayen yelhan. Ttɛaraḍeɣ. Tagi d lḥaǧa i ɣ-d-ǧǧan lejdud, yelha, yeɛni, bendayer, iḍebbalen, d ayen yelhan nezzeh. D yiwen uẓar i iẓuran n teqbaylit. Donc, ma yella ccejra n ixdac ḥatta kum ma tegzmeḍ-as aẓar-is, ad temmet. Ad temmet, ad teqqar. Lḥaǧa i d-nehḍer fell-as, Wahab, amek i d-tenniḍ, ad d-nini belli, yeɛni l'occasion am tagi am yennayer, tettarra-d azal i la famille bac ad d-temlil, yeɛni les valeurs i yellan di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, bac ad d-ḥyun. Ara nettwali, yeɛni, akked lweqt tura, amek i d-tenniḍ, balak aṭas nuɣal ar deffir, ayen yeɛnan lumuṛ-agi. Est-ce que tettwaliḍ belli yennayer, c'est une occasion, yeɛni, qui réunit la famille, yettarra-d les valeurs-ines? Mačči siwa la famille kan, bada nettwali tura di tmurt n Leqbayel, neɣ tura même di Lezzayer akkit, zik-nni yennayer-is, c'était restreint. Qlil même wid i t-id-yettɛeddan, ɣas ad t-fitin, mais c'est un événement i yettɛeddayen inaperçu. Mais taggara-yini, llant les associations, llan les comités de quartier, les comités de village. En fait, c'est devenu une fête collective. Par exemple, ɣer ɣur-neɣ di tmurt, deg Sedduq, xeddmen s tura collectif. C'est pas familial. Ad nečč taddart akk, ad d-nejmaɛen, ad t-fitin. Et c'est bien, quelque part, enfin, surtout i lǧil i d-iteddun dunat, ad nẓer belli qu'on est différent. Nesɛa tajaddit-nneɣ, nesɛa notre identité. C'est le plus important. Pour moi, bien sûr. Ad uɣaleɣ ɣef wawal aneggaru-agi. Si Yusef, acu d-yeqqar Mass Wahab, yeɛni yesɛa azal aṭas, ad nuɣal à l'identité-nneɣ, ad nuɣal. C'est justement, c'est l'un des éléments identitaires. Mačči ḥaca yennayer i yellan, il y a plusieurs choses. Asenjaq yuɣal-d, atan tura leɛlam, non, c'est une création, en réalité, c'est une création pour ad d-ijmeɛ akk, pour fédérer akk Imaziren. Tamazɣa. Tamazɣa, Tamazɣa akk. Daɣen tella yiwet, une autre fête qui commence déjà, je sais que dans le milieu d'immigration, on commence à penser, même on commence à penser, la lancer, tella si zik, s Imaziren, amager n tefsut. Amager n tefsut-agi, daɣen ula d le printemps, ttmagaren s ijeǧǧigen, Aderyis, i s-neqqar ɣur-neɣ. Yella, i wagi daɣen, il est méconnu, neɣ il est laissé, mais ilaq ad yuɣal. Anwa aggur deg useggas? Le printemps, je peux pas te dire ayen mi ibeddu, en tout cas, c'est le printemps. Semḥi, ɣur-neɣ nxeddem-it le 28 février. Parce que c'est une fête, deg lǧiha-nneɣ, très, très importante. Tagi tettwattu, que j'ai des amis, ayen akkagi, et on commence réellement à penser, am tagi, c'est important, axaṭer le printemps, c'est la renaissance. Hein? Et tamazirt-nneɣ, elle est en train de renaître. Tfehmeḍ? Donc, mais llant daɣen tiyaḍ. Daɣen, c'est pour rebondir, amek daɣen on le fête di leǧwayeh akk, daɣen llan tteṭṭlen i warrac imecṭaḥ di yennayer. Daɣen, même wigad yemmuten, tikwal les plus proches, imensi yennayer, ad srusun tiɣenja-nsen, nsen. D'ailleurs, amek i d-yenna Wahab, yeɛni, xas iɣab, walakin ad Même xaṭer yehder-d ayen f tullas izewǧen, tiwelliyin umi neqqar. Daɣen, l'origine du masque, quand ils font le carnaval, surtout un peu en Kabylie, dans la région de Snous di Tlemcen, c'est justement le retour de l'absent. Quand ils viennent avec la signe, un fantôme, d'un fantôme, par exemple, la région yagi de Snous n Tlemcen, la région berbérophone, parce qu'il subsiste encore quelques régions berbérophones dinna, et des régions arabophones, ils le fêtent am nekkni, ils ont ce grand souvenir de le fêter. Et le masque, dinna xedmen pendant 7 jours, arrac tteffɣen-d di les villages, les villes, ttruḥun sṭebṭuben, neqqar-as Buɛfif. Buɛfif, dinna, xedmen les masques-nni des animaux, parfois c'est vraiment, ils font peur, ils demandent des bonbons, des trucs akkenni, tikwal ssefqayen imdanen, ils font le carnaval tameddit. C'est à l'origine, la question, c'était, non, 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 les chercheurs, moi je me souviens, on a discuté avec des amis, il se peut qu'à l'origine Halloween, l'origine initiale, fort possible, fort possible, c'est une question de recherche. Ṣaḥit, Si Yusef, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Nebɣa kan ad nwali texdem weltma-tneɣ Nasira yiwen n tteqrir. Mačči texdem weltma-k Nasira. Texdem yiwen n tteqrir, nebɣa ad, yeɛni, mazal ara aṭas n lweqt, nebɣa ad neqqim ssaɛa nniḍen akked, yeɛni, aytmaten-nneɣ i yellan dagi di lplaṭu. Ad nruḥ ad nwali tteqrir i texdem weltma-tneɣ Nasira, u ad nuɣal ɣer ɣur-m. Yal 12 di janvier neɣ 12 yennayer, Imaziɣen yakk anda ma llan di tegzirin n Lkanari alma d Siwa di Maṣer, tteḥtaflen s useggas amaynut. S leḥsab Imaziɣen, aql-aɣ deg useggas n 2967. Amek i d-yebda leḥsab-agi? Wamek ssewjaden tarwa n Tmazɣa i Yennayer? Agad iqeddcen deg umezruy nnan-d dakken leḥsab-agi yebda 950 d aseggas uqbel talalit n Sidna Ɛisa, asmi yewweḍ Cicank amezwaru, yellan d lkahin al-aɛḍam ɣer leḥkem di Maṣer di lɛahd Ramsis wis tlata, agellid aferɛuni di lweqt-nni. Anwa-t Cicank-agi? Cicank d amaziɣ n Libya, neɣ ayen imi semman imir Qabail n Libu, i d-yezgan ɣer umalu n tmurt n Maṣer. Jeddi-s wis tmanya qqaren-as Yuyu Wawa, i ihujren s twacult-is si Libya ɣer Maṣer, iɛac dinna d leqrun. U deg-sen i d-ifruri Cicank yellan d argaz n ddin neɣ d lkahin al-aɛḍam. Yuli ɣer leḥkem, yexdem tawacult tis 22, yeḥkem tamurt n Maṣer azal n sin leqrun. Lameɛna llan wagad i d-yeqqaren d akken Imaziɣen llan tteḥtaflen s Nnayer uqbel Cicank, imi Nnayer ar ɣur-sen icudd ɣer tfellaḥt. Ass wis 12 di Nnayer iferreq gar wussan isemmaḍen icebḥanen ur yelhin ara i tfellaḥt, yakk d wussan ḥlawen iberkanen yelhan i tfellaḥt. Tamurt n Lezzayer, am tmura n Tmazɣa merra, tetteḥtafel s Nnayer, u yal tamnaḍt amek i s-tessewjad. Yal taddart d leɛwayed-ines i d-tḥeggu yal aseggas. Llan wid ixeddmen timcerḍin i wakken ad d-ig Rebbi lbaraka di lɣella useggas amaynut. Llan wid yettruḥun ttẓurun-d tiwaculin-nsen i wakken-nni ad teqwu tegmat d lemḥibba gar yimdanen. Yeqqim-d ad d-nini d akken ilaq ad neṭṭef di leɛwayed-nneɣ, ad nḥader ɣef yidles-nneɣ, ɣef umezruy-nneɣ, i wakken ur ntettu ara ansi d-nefruri. U ilaq nnayer ad yuɣal am leɛwayed nniḍen, d lficṭa ur xeddmen ara deg-s yimdanen. Ad t-iǧɛel Ṛebbi d aseggas n lehna, d aseggas n talwit, aseggas ameggaz. Tafat mi tt-neẓra tusam-d ad tt-tessensem. Tafat mi tt-neẓra tusam-d ad tt-tessensem. Tiṭ-is i nwala tebɣam ad tt-tesreɣlem. Tiṭ-is i nwala tebɣam ad tt-tesreɣlem. Ur tezmirem ara ad ɣ-tekksem tamuɣli. Ad nwali, ad nwali, ad nwali. Ad nwali, ad nwali, ad nwali. Ma tennam susmet, isem-nneɣ ad t-nɛeyyeḍ. Ma tennam susmet, isem-nneɣ ad Merḥba s-iswen tikkelt nniḍen. Bravo a Naṣira. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef tteqrir-agi. Mumkin yebɣa ad d-nekker ad d-necḍeḥ. Ur ttarra ara kan xfifet cwiya nekkni. Anɛam. Une petite rectification, bien qu'elle l'a bien dit autrement. Yennayer, il existe bien avant la date-agi fixée par l'Académie berbère, beaucoup, beaucoup plus antérieure. Hein, la date-agi qu'on fête aujourd'hui, c'est pour fixer dans l'histoire Yennayer. Voilà, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Voilà, donc, yeɛni, yella-d si zik, lameɛna asmi bdan ḥesben, bdan ḥesben, il était beaucoup, beaucoup antérieur, même qui remonte peut-être au double de l'année-agi, mi llan ur ttarun ara, ur ttarun ara, et puis ils connaissent pas la signification, c'est un monde agraire, donc, vraiment. Anɛam. Anɛam, Mass Yusef. Ad d-fkeɣ awal i gma-tneɣ Yugurta. Yugurta. Ẓriɣ d acu, yeɛni, ay d-qqaren, mazal waḥed 5, 6 dqayeq. D'accord. Bɣiɣ ad d-fkeɣ, yeɛni, 2 dqayeq akkagi, yakk yiwen d acu yebɣa ad d-yini, d acu yebɣa ad, yeɛni, yessaweḍ ma yesɛa kra, yeɛni. Non, c'est juste que bɣiɣ kan ad d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi tamezwarut. Tayeḍ nniḍen, ad awiɣ ad iniɣ aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan, s umata, aseggas ameggaz i warrac n taddart-iw, jemɛeɣ-ten, cedhaɣ-ten acḥal-agi. Et puis je vais passer un petit coucou à mes amis, Hugues et Isabelle, qui nous regardent en ce moment, et ma femme Sandrine, c'est un... Xeddmen Yennayer ula d nutni. Xedment leɛca-agi yid-neɣ. Leɛca-agi fêté yid-neɣ, justement. Ulac asefru akka aneggaru. Bon, ad yili, mais lweqt, bon. Maɛlic, ruḥ. Walaɣ iṭij yergagi, yuki i usemmiḍ n ddel, zaden iɣurar di cctawi, deg unebdu yessaɣ wedfel, ah ya zzman tɣaḍeḍ-iyi, yir leɛǧeb deg-k i d-yekfel. Walaɣ aggur la ixetti mi t-ṛuccen s lkas n ssem, walaɣ abernus yetti seg uqendur makken yusem, walaɣ adrar la ifetti iḥḍer-as yessusem. Walaɣ ɛerqent i wasif yeṭṭef abrid-is d usawen, walaɣ ferḥen s lḥif wid yesɛan la ttmeǧǧiden, walaɣ iceṭṭeḥ uɣilif recqen-as igellilen. Walaɣ azegzaw la ireqq amek ara s-teḍru i uquran. Sliɣ i tidet teɛreq ur d-tenni lhedra iṣeḥḥan, deg-k i sḍelmen lḥeqq, keččini d ṣṣeḥ d zzman. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Bravo, bravo Yugurta. Tanemmirt-ik a gma. Wahab, Wahab a gma. Ma tesɛiḍ kra nniḍen, nekkini bɣiɣ ad ɣ-d-ɣenniɣ, yeɛni bɣiɣ. Yeɛǧeb-iyi lḥal, yeɛǧeb-iyi lḥal ay d-qqaren. Ay d-qqaren ur theddreḍ ara f lpulitik, nniɣ ass-a lpulitik, yeɛya lpulitik. Ma yehwa-yawen. Juste Kasina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f tmedyazt i txedmeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bac kan ad d-iniɣ belli, wellah, ma nefka-yas lweqt, u vraiment yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U yusa-d si lebɛid, yeɛni tanemmirt-ik tameqqrant a Jugurta. Tanemmirt-ik tameqqrant. Xaṭer ayen i d-yenna, ça m'a vraiment touché. Akka Rebbi. Ass-a tt-id-nebda. Aql-aɣ di lɣerba, donc ad tehduɣ akk i yiɣriben. Iɣriben, anda ma llan. Anda ma llan. U bɣiɣ kan ad cekkreɣ deg umkan i teqqimeḍ deg-s, yella gma-tneɣ Muḥemmed Debbuz i yellan akid-neɣ, yeɛni aḥric amezwaru, ula d nekkni dagi akk d acu ad d-qqaren i tmurt-nneɣ, nettmenni lxir, yeɛni i temnaḍt n Lemẓab, i gma-tneɣ Muḥemmed i d-yusan da. Donc, ttehduɣ akk iɣriben, ad ttsellimeɣ akk f imawlan-iw, aytma, yessetma, leḥbab-iw, yemma i yellan di tmurt, ad s-iniɣ azul fell-am, aseggas ameggaz, akk i warrac n Sedduq. Di lxaṭer-nwen. Truḥ-iyi. Lɣerba, lɣerba. Ad mik, mik, rran-aɣ-d ayaziḍ, atan nettu kullec. Nettu kullec. Iya, kullec. Wallah. Iruḥ wul ad yaksa lxiq. Yufa leḥbab d imuḍan, di tasa yiwet iceqqiq, ad tcuba lḥila iɣusan. Ay ul win tesɛiḍ d arfiq, ruḥen-ak wid k-igan leḥsan. Ay at lxir, nusa-d s lxir, ass-a ɣur-wen neslemmed. Ay nebɣa d lxir, ur nettwexxir, imi lebɣi ɣur-wen nufa-t. Ay at lxir, nusa-d s lxir, ass-a ɣur-wen neslemmed. Ay nebɣa d lxir, ur nettwexxir, imi lebɣi ɣur-wen nufa-t. Ay yebɛed wansi d-nusa, nezger-d adrar d swaḥel. Yehlek wul tejreḥ tasa, mi nfuraq wid nḥemmel. D lemwansa, d lemfarsa, lhemm iḍaɛ ad yamal. Ay at lxir, nusa-d s lxir, ass-a ɣur-wen neslemmed. Ay nebɣa d lxir, ur nettwexxir, imi lebɣi ɣur-wen nufa-t. Ay at lxir, nusa-d s lxir, ass-a ɣur-wen neslemmed. Ay nebɣa d lxir, ur nettwexxir, imi lebɣi ɣur-wen nufa-t. D abiru amecṭuḥ kan, ẓriɣ xaṭer ulac lweqt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Wahab a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kid cekkreɣ aṭas, aṭas. Awal aneggaru, Si Yusef, i d-qqaren ilaq ad nekfu, awal aneggaru, ma ulac aɣilif. Très content, ça donne même des frissons. Vraiment, yerra-yaɣ-d l'ambiance n tmeɣra n tmurt. Naqal nebɣa ad d-nekker, ad necḍeḥ, mbeɛd ay d-qqaren. Daɣen, non, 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 ayen iwwi-yaɣ, ayen nekcem tamurt. Pour terminer, je vous remercie de votre invitation. Aseggas ameggaz akk i Imaziɣen anga ma llan. J'espère tadwilt-agi ad tenfeɛ akk imdanen bac ad ssnen amezruy Yennayer. Ilaq ad ẓren imdanen aṭas, il y a eu beaucoup de sacrifices bac ass-agi ad nili akken nella ass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Yusef. Ad k-id-cekkreɣ aṭas, aṭas. Nasira, weltma-tneɣ, awal aneggaru. Ad iniɣ tanemmirt akk wid i ɣ-d-iwalan. Aseggas ameggaz, ncallah d aseggas amerbuḥ, d aseggas ara d-yawin lehna yakk d talwit. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Nasira, kem-id-cekkreɣ aṭas, aṭas. Xas akken, Allah ibarek, asmi s taksiwt-agi, attan fell-am mliḥ, mliḥ. Akken tecbeḥ teksiwt-agi, tecbeḥ tmurt-iw, tecbeḥ yidles-inu, yecbeḥ umezruy-inu. Allah ibarek. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi teqqimem akid-neɣ, ttmenniɣ lxir d lehna, aseggas d ameggaz. Yakk Leqbayel anda ma llan, ad cekkreɣ aytmaten-nneɣ i d-yusan dagi di lplaṭu. Même les Tunisiens, on a le droit, nous. Hein ? حتى التوانسة. Aseggas. On doit fêter avec vous l'année. Le Kabyle, le Kabyle والقبيلة، والقبيلة. Aytmaten-nneɣ wigad-agi yakk xeddmen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wigad-agi kan bɣiɣ ad d-iniɣ belli c'est l'équipe technique i d-yusan, atan, ula d nutni ara ttmennin aseggas ameggaz i aytmaten-nneɣ di Tunes, Leqbayel n Tunes, Leqbayel n Libya, Leqbayel n Lmerruk. Nettmenni lxir d lehna yakk Imaziɣen anda ma llan, yakk Izzayriyen. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, qqimet di lehna Rebbi. Ssalamu ɛlikum wa rahmatullah. Azul fell-awen.